Azul fell-awen. Atan usiɣ-d ar ɣur-wen ass-agi, tayuft ur tessefraḥ ara, taswiɛt ur tessefraḥ ara. Atan ṣṣbeḥ-agi, isem n wi d-yusan ar ɣur-i, ar zdat tewwurt-iw, lliɣ ṭṭseɣ. Yessaki-yi-d deg yiḍes, yesṭebṭeb-d mliḥ mliḥ ɣef tewwurt. Ḥusseɣ belli d lḥaǧa n wuzzal i s-id-yesṭebṭeb. Kkreɣ-d kan akken, ugadeɣ ciṭuḥ, pour être honnête. Muqleɣ-d di tiṭuct-nni n tewwurt, walaɣ-d argaz, argaz meqqer akkenni, yersa-d takebbuḍt, iɣumm-d allen-is s la capuche-ines, yersa-d une bavette, lmask d azegzaw. Iɣumm-d udem-is, ur t-id-ɛqileɣ ara. Muqleɣ-t-id, netta ibedd zdat tewwurt, nekki ttmaqaleɣ-t-id, takebbuḍt-nni d-yersa akken meqqrit les manches-ines, ur walaɣ ara d acu i yesɛa deg ufettus-is. Yeqqim waḥed 30 les secondes, nekki ttmuquleɣ-t-id di tiṭuct-nni. Amek i yexdem? Iruḥ iṣubb ar d ukessar, iruḥ. Yeccarrew uksum-iw, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ugadeɣ ciṭuḥ. Donc, d acu i xedmeɣ? Ruḥeɣ dewceɣ, ruḥeɣ ɣer lkumisarya dagi ar Saint-Denis. J'ai porté plainte. Ḥkiɣ-asen-id d acu i yellan. Atan ad wen-d-sekneɣ, anat le cachet imi ɛeddaɣ ɣer ɣur-sen. Ur bɣiɣ ara ad d-sekneɣ l'adresse-inu i yiɛdawen-iw. Ata ruḥeɣ-d, bɣiɣ juste ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Nekkini de mon côté, jamais wwḍeɣ yiwen. D dénoncer kan i dénoncer le mal i ixeddem le pouvoir algérien ɣef Leqbayel. Ma d lxuf ugadeɣ ciṭuḥ, mais ur ḥebbseɣ ara. Ad kemmleɣ, ixaṭer atmaten-iw di lḥebs i llan. Ma d agla tewwi-d ad mmteɣ, ad mmteɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar ass nniḍen, ttḥadaret iman-nwen, wid yellan deg umussu-agi, le MAK, ttɛassat iman-nwen.